Ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass n larebɛa, 12 tuber 2022, anda awen-id-nqeddem s lferḥ d ameqqran isallen ineggura i d-nḥawec i wass-akini ɣef wayen yeɛnan ddabex uḍar, bien sûr, la JSK, akked iɣenni d ayen yeɛnan timetti, ismektiyen, idles akked wayen nniḍen, ayen d-nḥawec awen-t-id-nawi merra. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam, bien sûr, ad as-id-teslem. Tanemmirt. Akka, ass-agi ẓriɣ belli tella la concurrence d tameqqrant, les coupes, les Ligues des Champions, la Ligue des Champions européenne, akked les matchs i d-iḍerrun i tama ar tayeḍ. Donc, ẓriɣ ass-agi ad nesɛu la concurrence, mais par principe, ilaq ad neqqim ad d-nawi kra n yisallen yeɛnan ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akked kra n yisallen i ɣ-yeɛnan dagini di la région-nneɣ. Donc, ad nebdu tamezwarut, ttsellimeɣ wid i d-ikecmen akka tura, gar-asen Qasi Qasi i d-isellmen fell-aneɣ, azul a Qasi, azul akk i wid i d-iqqimen yid-neɣ. Wiyiḍ diɣenni ẓriɣ xas ur d-walan ara akka srid, direct, umbeɛd ad walin la vidéo. Donc, ad tt-nebdu yiwet yiwet, akken teẓram. Donc, ad nebdu s temlilit i d-itteddun, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, nettat akk d tarbaɛt n l'ASCO de Kara n tmurt n Togo, anda, akken teẓram, la JSK terbeḥ-d dihna sin yiswiyen ɣer yiwen, i s-ifkan l'avance, yeɛni, bac timlilit tuɣalin ad s-tishil, ad s-tewɛer, xaṭer, akken teẓram, ladɣa asleɣmay Mass Ɛemrani, ur ikunṭa ara mliḥ, ur ikunṭa ara mliḥ, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen ɣef le résultat-yakini, amer yenna-d amer sin yiswiyen ar ulac, akkenni yeshel maḍi bac ad tɛeddi la JSK ɣer uḥric les poules neɣ les groupes. Meɛna akkagi imi d-wwin s lɣefla iswi-nsen tarbaɛt n l'ASCO de Kara, donc réduit la marque à 2 à 1, c'est un problème. Ɣef wayakini, yesseḥres, ɛla ḥsab isallen i d-itteffɣen, yesseḥres ar les joueurs, yenna-yasen ilaq ad txedmem mliḥ leḥder i temlilit i d-itteddun, d tinna imahat ad tɛer, mulac zemren ad kellxen ɣef terbaɛt n la JSK. Ula d nutni zemren ad d-awin, ula d nutni dakini, ma serrḥen iman-nsen, ma tserreḥ iman-is terbaɛt la JSK, zemren ad as-d-awin iswiyen dakini. Donc, ilaq leḥder ameqqran. Ad nebdu, bien sûr, la billetterie, ayen yeɛnan les supporters n la JSK, ilaq ad ẓren belli azekka ad bdun znuzuyen dakini deg unnar umenzu n novembre, les guichets deg unnar umenzu n novembre, ad zenzen azal n 6000 les billets qui seront mis en vente, akka tettwalim dakini. Donc, 6000 les billets, donc, azekka akked wass n lǧemɛa, di ṣṣbeḥ ma d tameddit, ma d dihina di Sṭif ad zenzen 8000 les billets akked 750 pour la tribune couverte. Donc, 750, 750, 1500, rnu-yas 14 000, donc ça va faire acḥal, ma ssneɣ ad ḥesbeɣ, 1500 plus 8000 plus 6000, ça fait, ḥesbet-aɣ-d, awi-d la calculatrice. Ɛerqen-iyi, je suis pas fort leḥsabat. Donc, 1400 plus 1500, donc 15 500 les billets ara zzenzen. Annar, bien sûr, n dihina di Sṭif yettawi arma d 25 000 imekwan, yettwabna deg useggas n 72, fetḥen-t i 3 mayu 72, yesɛa la pelouse synthétique, am wakken n unnar umenzu n novembre n dakini. D acu, nekkni la JSK tura tettheggi ad tekcem ar yiwen unnar d ameqqran, 50 000 imekwan di Buxalfa. Yebda déjà même, amek i s-qqaren, le terrain, yebda yettali-d rrbiɛ, donc le gazon. Tura akka asenfar yetteddu akken iwata, ncallah ad iruḥ kan akka s leɛqel, s leɛqel, ad iseggem, wa ad yili di lfayda n la JSK, bien sûr. Ma nuɣal-d ɣer terbaɛt n l'ASCO de Kara, ad iniɣ kan, kecmeɣ ɣer le site n terbaɛt akini, ufiɣ akkit ismawen akked les photos n yemyuraren-nsen. Nutni, en plus de la page Facebook, sɛan un site internet, sɛan un site internet i d-iheddren ɣef ttarix, ɣef umezruy n terbaɛt, sɛan kul ḥaǧa. La JSK ar tura ur tesɛi ara. Niqal asmi tella la direction iɛeddan, yiwet n terbaɛt akken i di Fransa, texdem-asen-id à distance un site internet, ma ur iṭul ara, kra n wussan kan, l'effet d'annonce, et cetera, site internet, ayen, umbeɛd ur ileḥḥu ara akken tlaq, axaṭer diɣen pour administrer un site internet, il faut des compétences graphiques et compétences journalistiques. Mačči ɛeddi kan ad txedmeḍ un site internet pour une société professionnelle, neɣ une équipe professionnelle. Donc, mais d akken i walaɣ le site akini n l'ASCO de Kara, ur teqwa ara l'information, mais llant akkit, tzemreḍ ad tqelbeḍ, ad d-tafeḍ aṭas n les renseignements ɣef terbaɛt, ttarix-is, amezruy-is, ad d-tafeḍ ttṣawar les dirigeants, ismawen-nsen, ad d-tafeḍ ttṣawar yemyuraren. Dɣa remarquiɣ yiwet lḥaǧa, ur ɣezzifit ara, c'est un avantage, ur ɣezzifit ara, lekter deg-sen ur wwiḍen ara lmitra u 80 n centimes. Donc, ɣelbeɣ-ten nekkini, nekkini lmitra u 82, lekter deg-sen ɣelbeɣ-ten. I la défense, i l'attaque, ur sɛan ara wid ɛlayen. Ur sɛan ara, icba-d Rebbi, yella yiwen kan i yesɛan, di la défense, yesɛa 1 mètre 90. Wiyiḍ akkit, atnad le meilleur deg-sen, diɣen i la défense, atnad 1 mètre 83. Tandis que les attaquants, gar-asen akka d-twalim wikini, Abdou Moutalabou Ouattara, Ouattara-nsen, i d-twalim akka dakini, yesɛa 1 mètre 78. Wikini akk i d-twalam dakini, sɛan 1 mètre 78. Donc, ɣelbeɣ-ten s 4 les centimètres nekkini, hein. Donc, c'est un avantage, bien sûr, pour l'équipe de la JSK. Xas, yeɛni, ula d la JSK, imyuraren-nsen, ad d-nini d ikuraren cwiya, ur ɣezzifit ara, mačči akka am wid n zik. Cfu, ma tecfam, quand même, les joueurs de la JSK, surtout les attaquants, ɣezzifit, cebḥen, uqmen. Tura ulac, ur ɣezzifit ara, meẓẓiyit. Donc, kif kif, donc, ur tessaɛer ara temlilit akini, sur le plan akini, sur le plan physique. Donc, normalement, tarbaɛt n l'ASCO de Kara, elle n'est pas aussi dangereuse qu'on le croit. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef terbaɛt n l'ASCO de Kara. Ẓriɣ kan di le site-nsen, nnan-d belli ad d-rzun en commando, d akumandu ara d-xedmen akken xedmen i terbaɛt n la Mauritanie, i d-rebḥen s yiwen yiswi ɣer ulac, rebḥen-tt di la Mauritanie, Nouadhibou. Donc, tarbaɛt n Nouadhibou texṣer deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat terbaɛt akini n Lasco de Kara. Donc, il faut faire attention. Donc, la JSK ad terzu annar n 8 Magu 45 di Sṭif, d annar-is, d tamurt-is, tesɛa l'avantage ad d-iruḥ le public s waṭas, ffɣen-d isallen, llant kra les pages xeddment lxedma lɛali di le domaine akini, surtout tura yella wayen n diri i d-nettaf di les réseaux sociaux, mais yella wayen lɛali, ayen lɛali, akkagi, les réseaux sociaux tturganizin-d yimferǧen neɣ les supporters, umbeɛd ttruḥun lwaḥid, ensemble, ɣer temliliyin i d-ittilin. Amek i xeddmen, ttaken-d un numéro de téléphone, yiwen ad d-iréservi un bus s yisem-is, umbeɛd dinna win yebɣan ad yeddu, ad ruḥen ar Wehran neɣ ar wanda ara bɣun ad ruḥen, ad réservin, ad ruḥen, ad ɛeddin fell-asen i temdinin, ad s-inin ad ken-id-naf deg umkan flan, ad teddum, ad nɛeddit. Donc, wikini, wwiɣ-d une capture d'écran deg yiwet la page, tessnem-tt, ɛla kulli ḥal, qlil win ur tt-yessinen ara di la JSK. Qqaren-as Wlad Ɛin Neɛǧa, fidèle à la JSK. D yiwet la page, ssnen-tt yexṣimen n la direction actuelle akked wid yettabaɛen l'ancienne direction, ɛla kulli ḥal, yella-d, yettili-d umxaṣem, mais walaɣ leḥwayeǧ akini, la réservation des bus, umbeɛd ad tessiwleḍ ɣer numru, anda tebɣuḍ tiliḍ, donc, Blida, Buynan, Bugerra, Baba Ɛli, Ben Ṭalḥa, Lkalitus, Meftaḥ, umbeɛd Naṣiriya, Burǧ Mnayel, Timezrit, Yesser, Si Meṣṭafa. Llant mazal takini, iḍelli kan i tent-id-wwiɣ akkagi, xedmeɣ-d une capture d'écran, les numéros i d-fkan, akked diɣenni les directions, win yebɣan ad iruḥ. Tzemrem ad rzut ɣer la page-nni, ad tafem mazal aṭas, aṭas les bus i d-réservin bac ad ruḥen ar dihina, ar Sṭif. D ayen lɛali, leḥwayeǧ akka am tikini, c'est ça le positif di Facebook. Ayen yellan positif, ilaq ad t-id-nini, imi ara tturganizin akkagi les supporters iman-nsen bac ad rzun ɣer tamawin yemxalafen. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit-agi. Neḍmeɛ la JSK, bien sûr, ad texdem lmejhud bac ad terbeḥ, u ad tɛeddi la phase des groupes, neɣ des poules, akken s-qqaren. Ur ẓriɣ d acu i d-yekteb akken, ttuɣ yiwet de façon humoristique, yenna-ak des poules, neɣ ttuɣ d acu i d-yekteb akken. Ma yella-d akka yid-neɣ, ad iyi-d-yessefhem, ad d-iɛiwed le commentaire-nni-ines, yenna-d la phase des poules, meɛna yenna-d quelque chose. Ẓriɣ ma yenna, neɣ ttuɣ d acu i d-yexdem un commentaire yesseḍsay, imi s-qqaren la phase des poules. Donc, voilà, d-iniɣ kan bonne chance, ɛla kulli ḥal, i la JSK. Tura ad nɛeddi ɣer la catégorie neɣ l'équipe réserve yettheggin iman-is bac ad turar nettat, l'équipe réserve. Normalement, ad terzu azekka ɣer Wehran, anda ara turar d l'équipe réserve n Muludya n Wehran, ɣef ass n lǧemɛa, ɣef 3 n tmeddit, deg unnar n Ḥmed Zabana Stadium. Voilà, donc, ad wen-d-fkeɣ kan la liste n yimyuraren i d-convoquin ad ḥeḍren di temlilit-akini, d wikini, gar-asen akka tettwalim, Senhaǧi, Ayt Ḥemmu, Uld Ḥemmu, Neccaṭ. Remarquez, Uld Ḥemmu, Ayt Ḥemmu, Ayt Ḥemmu akked Uld Ḥemmu, sin myaqraben yismawen-nsen. Donc, ça attire un peu l'attention. Donc, d wikini, akka d-tettwalim, Lebsir, Bumeɛza, Ɛebid, Ɛasel, Buxalfa, Ayt Ḥemmu, Senhaji, Neccaṭ, Budaḥ, Ḥamimac, Redwani, Uld Ḥemmu, Zirafa, Menṣuri, Ɛerfi, Sɣir, Uld Ṭaleb akked Bukerru. Bukerru yufrar-d tineggura-yakini, yettawi-d iswiyen d lɛali, ad s-fken la chance ad d-yali ɣer les seniors, xas ad yili meẓẓi, U21. Donc, ncallah ar zdat ad d-ibin akken d-banen wid illan meẓẓiyit, qqlen ulin, gar-asen dɣa, gar-asen d Massinissa Nezla, Massinissa Nezla, ass-agi d l'anniversaire-ines, donc ilul deg useggas n 98, ad nsel, yella wi d-issawalen, yella wi d-issawalen. Azul, azul. Azul, a Dda Muḥ. Ala, slama, amek i tettiliḍ a Tilelli, ça va? Ça va, ça va, swal fell-ak a Dda Muḥ, ça va? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ srid, aql-aɣ direct, ha? Ruḥ, d acu txedmeḍ a Dda Muḥ? Ad nhedder-d kan, nhedder-d ɣef la JSK en général, nebda nhedder-d ɣef temlilit-agi d-itteddun dihin di Sṭif, amek i tt-tettwaliḍ kemmini? Ssebt ad uraren? Ah ben, ad uraren ass n ssebt, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara. Ssebt, axaṭer ur ẓriɣ ara, ur tbiɛeɣ ara akken. Ncallah, ncallah, nettmenni-asen, lmatch aneggaru ad nruḥ ar les équipes. Amek? Lmatch aneggaru ad kecmen ar les équipes. Voilà, lmatch aneggaru ad qualifier ar la phase des groupes, les poules, akka i sen-qqaren. Ncallah, ncallah, ad ɛeddi lmatch-agi. Tura iban un pas mieux, un pas. Mazal, akken qqaren 50% dihin, 50% dagi, ur neẓri wala, ncallah. Oui, sɛan une avance, ɛla kulli ḥal. Sɛan une avance n sin les buts. Sɛan avantage, bṣaḥ, mais, voilà. Akken qqaren, mačči d Oui. C'est exact. Yezmer lḥal ad nexser 1 à 0. Neẓri wa, on sait jamais. On ne sait jamais, on ne sait jamais. Parce que déjà, uraren contre yiwet terbaɛt n la Mauritanie, rebḥen-tt deg wakal-is, rebḥen-tt 1 à 0, hein, donc, wigi tura, ur nekcim ara di lehdur, jamais, mazal. Mazal dqayeq nniḍen. Oui. Ncallah ad ṭṭfen iman-nsen, si la no un but, deux buts. Absolument. Ncallah ur ttkisin ara, nitni daɣen ilaq ara ad ɣ-kisin un but. Oui. Aya, ncallah ad tafeḍ igerrzen. Ur ẓriɣ ara, Nezla, ɛni Dda Muḥ dayen ur d-ittuɣal ara akka tura? Anwa? Nezla. Nezla yeblisi, yeblisi u yenḍer. Nnan-d aṭas n lecɣal, aṭas, ṣafi ad yexdem l'opération, amek? Wellah ma ẓriɣ, normalement ad yexdem l'opération, parce que d'après le communiqué. Yuɣal-d, yuɣal, yuɣal-d, ɛni ur tettabaɛeḍ ara mliḥ? Wallah, tura ur sɛiɣ ara l'internet, wallah, aql-i ma ẓriɣ acu iḍerrun akk yedda ɣef ussan-agi, a Dda Muḥ. Non, yuɣal-d, yuɣal-d, Buɛaliya yuɣal-d, yetturar akka, mačči aṭas, mi yebda, yebda cwiya, cwiya, yetturar. Ncallah ad yeṭṭef amkan Nezla tura, mi blessé akka Nezla. Voilà, voilà. Nezla ass-agi d l'anniversaire-ines, ilul deg useggas 98, donc yesɛa tura 24 n yiseggasen di leɛmer-is, ilul akka ass am wass-agi. Ncallah, ad qqaren, ad t-icfu Rebbi. Aseggas ameggaz, ncallah kul aseggas ad yettaf bxir wa ɛla xir, ncallah ad yali, ad yuɣal d itri. Ncallah, ncallah. Ncallah, ayɣer ala ad d-yerbeḥ winna Bouiche Naṣer, Ǧamal Menad, akk imezwura, imezwura i iɛeddan deg la JSK. Ad yaru isem-is, akken qqaren s wawal n Oui, ncallah, d ayen i nettmenni. Ncallah, ncallah, d azekka, qqaren-d azekka, la JSK. Ncallah. Ay, nettmenni afud igerrzen. Nettmenni i JSK, ncallah, ad xedmen un bon résultat. Tanemmirt-im. Di leɣrur, ad s-inin dayen nerbeḥ nekkni xaṭi, mazal 90 dqayeq. Oui. Ad xemmen ad sersen iḍarren-nsen deg lqaɛa, ad xemmen un gros match u xlaṣ, ncallah, ad ferḥen. Tanemmirt-im. Dda Muḥ, d aya kan. D aya kan ad d-iniɣ a Dda Muḥ, ad k-iniɣ tanemmirt a Dda Muḥ, s tezwelt-agi-inek. Merci, merci, tanemmirt-im. A Dda Muḥ, ur sɛiɣ ara akk ad nezheɣ ɣer YouTube, ad nezheɣ, safi, mazal. Wallah. Parce que ttprofinaɣ-d ipuṭuten-nni ɣlin, tanwar mazal akk ur d-yuɣal yiqiḥ. Maɛlic. Safi, aql-aɣ ad nettraǧu, ncallah, ad d-yuɣal. Ncallah, ncallah ad d-yuɣal akken yettlaxer. Ncallah, a Dda Muḥ, akka ihi tirga lɛali, ncallah, a Dda Muḥ, nessawal axir. Akken akk srid yettabaɛen tadwilt-agi, a Dda Muḥ. Ṣaḥ, merci. Aya, beslama a Tilli. Tanemmirt-im. Tanemmirt, Tilli, i d-issawlen di Lebwira. C'est une sportive, tettabaɛ le football. Bon, ussan-agi tesɛa un problème matériel. Ula d nekki sɛiɣ un problème matériel. Sɛiɣ un portable ixṣer-iyi. Mais sellkeɣ iman-iw s wayeḍ akkagi. Akka, yir tiswiɛin i d-iḍerrun, mais nettṣeyyi ad tent-ndipasi. Donc, ad s-nini i Massinissa Nezla, ad k-icfu Rebbi, ncallah ad d-tuɣaleḍ s lɛejlan ɣer, bien sûr, ad idawi, ad s-d-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan. Massinissa Nezla, ilulen i 12 tuber 98, yesɛa lkunṭra-ines yetteddu alamma d 31 juillet 2023. Voilà, d acu ara d-nini ɣef wayakini. Nettkemmil, bien sûr, isallen, mazal isallen nniḍen i f ara d-nawi. Bon, le football, grosso modo, d aya i d-wwiɣ. Nniɣ-awen llant des compétitions sya u sya. Ur ẓriɣ ara, bien sûr, la LFP ulac d acu i d-tessufeɣ, yeɛni, de spécial ass-akini, ur d-yeffiɣ ara kra akka n ujdid. La JSK diɣenni, menɣir ayen d-tefka sur l'équipe réserve, ulac d acu nniḍen akka i d-yeffɣen d ajdid. Balak kan bɣiɣ ad d-awiɣ awal, bien sûr, ɣef wayen i d-yenna Mass, amek i s-qqaren, Mass Ɛacur Cellul, Ɛacur Cellul i d-yewwin awal, surfet-iyi kan ad d-ssaliɣ isem dakini, ata. Ɛacur Cellul, d waki i d-tettwalim ar tama-w. Xedmeɣ-awen-id une vidéo, xedmeɣ-d une synthèse, l'entretien i yexdem akked compétition, anda i d-yenna ṛṛay-is, axaṭer aṭas n wid i t-iwalan yeḥḍer-d timlilit n ASCO de Kara dihin di Togo, donc walan-t yimdanen akked, ar tama n les dirigeants n la JSK, Yazid Yarican akked wiyaḍ, Racid Azwaw. Donc imdanen bɣan ad ẓren d acu lɛalaqa yesɛa d la JSK. Netta yenna-t-id, yenna-t-id, pratiquement, c'est un bienfaiteur n la JSK, yettɛawan la JSK, yenna-d nekkini ttɛawaneɣ la JSK, ur ttɛawaneɣ ara imdanen neɣ udmawen neɣ les dirigeants. Yenna-d akken ɛawneɣ i lɛehd n Crif Mellal, tura ttɛawaneɣ la JSK, lɛehd n Yazid Yarican. Yewwi-d awal ɣef terbaɛt, yenna-d tarbaɛt ɛla ḥsab akken tt-iwala netta, yenna-d belli Ɛebdelqader Ɛemrani ixeddem un travail d lɛali-s. Donc, voilà, ixeddem lxedma d lɛali-s. Donc, surfet-iyi kan ad d-ssaliɣ, mačči d wa. Yenna-d la JSK s Ɛemrani ad truḥ mebɛid, tezmer ad texdem de bons résultats. Voilà d acu i d-yenna. Yewwi-d awal ɣef kra ɣef les actionnaires, yenna-d llan rebɛa ar xemsa les actionnaires, dɣa ils méritent leur place comme actionnaire, fkan-d di leǧwab-nsen, yuder-d gar-asen Crif Mellal, Nassim Ben Ɛebderreḥman akked Yazid Yarican. Yenna-d ma d wiyiḍ, ma yella ur zmiren ara, axir ad ṭṭixren, ad ǧǧen amkan-nsen i wiyiḍ. Hata d acu i d-yenna, entre autres. Tzemrem ad terzum ɣer le site internet n compétition, anda i d-yewwi awal-akini. Diɣen tzemrem ad truḥem ar le buraliste, ad d-taɣem un exemplaire n compétition, ma tufam, ma yella ur nzan ara akkit le numéro, c'est pas trop tard, azekka tzemrem ad t-id-taɣem. Ass-akini i d-yeffeɣ l'entretien-akini i d-wwin di compétition. Yewwi-d awal, yenna-d nekkini ur qebbleɣ ara yiwen ad iyi-d-iddikti d acu ara xedmeɣ, ma ad ɛiwneɣ neɣ ur ttɛawaneɣ ara, neɣ ad akka, neɣ akka. Xaṭer llan wid i d-yekkaten deg-s, nnan-as amek telliḍ d l'ancienne direction, amek tura tbeddeḍ la direction akkenni. Yenna-as nekkini ttɛawaneɣ la JSK, ur ttɛawaneɣ ara udmawen. Donc c'est intéressant ad teẓrem d acu i d-yenna. Tura ar zdat, imahat yezmer lḥal ad d-yekcem, ad d-yekki di la JSK, pourquoi pas. D acu kan, yenna-d ɣef la gestion-ines, yenna-d ilaq une restructuration terbaɛt sur le plan administratif. Voilà d acu, grosso modo, i d-yenna Mass Cellul deg uɣmis Compétition. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-id-ssekneɣ la photo, la une. Yenna-d: je ne laisserai personne me dicter ce que je dois faire. J'aide la JSK et non pas les personnes. Voilà, Cellul dit tout à la une, sur trois colonnes, i d-wwin di Compétition, donc d acu i d-yenna Mass Cellul, d acu i d-yewwi ɣef la JSK. Voilà, donc tura ad nɛeddi ɣer kra n yisallen nniḍen yemxalafen sya u sya. Ad d-nawi, bien sûr, ɣef, nɛiwed ad d-nawi awal ɣef, ẓriɣ ara, neɣ wagi ad t-neǧǧ à la fin. Ad d-nesmekti ass-akini, ad d-nesmekti kan yiwen n wudem, yiwen umusnaw n ddin akked diɣen i tmetti, donc c'est un savant religieux et sociétal, ma nezmer ad t-id-nini akkagi. Wagini d Ccix Saɛid Ayǧar, tɣiwant n Buzgan, yewweḍ leɛfu Rebbi di 5 Tubeṛ 1951, 71 iseggasen ayakini, donc Ccix Saɛid Ayǧar yewweḍ leɛfu Rebbi, leɛmer-is 78 iseggasen, d waki i d-tettwalim dakini. Voilà. Donc Ccix Saɛid Ayǧar i d-tettwalim akka dakini, taddart n At Sidi Ḥend Waɛli, tɣiwant n Buzgan, lɛerc At Yeǧǧar. D yiwen umusnaw yettwassnen surtout di tama, di zzawaya neɣ di temɛemmrin yemxalafen anda yesɣer, en même temps yexdem ayen yezmer, bien sûr, deg wayen yeɛnan tamusni, amek i s-qqaren, la société, yettɛawan la société, iferru timsal. Ḥkiɣ-awen-id acḥal d abrid kra n teqsiḍin akkagi, amek i yefra timsal i kra n yemdanen. Zemreɣ ad awen-id-ḥkuɣ tayeḍ ass-akini, neɣ zemreɣ ad tent-id-neḥku i snat, ma tebɣam ad tent-id-teslem. Nnan-ak yiwen ubrid, yiwet n taddart, yiwen yezɛef, yebra i tmeṭṭut-is, yenna-yas yir awal, dɣa yenna-yas: "Ay ruḥ, briɣ-am." Dɣa truḥ tmeṭṭut-nni, truḥ tmeṭṭut, teǧǧa-yas-id arraw-is ar deffir, umbeɛd yeɛweq, tewweḍ-d tameddit, netta s zzɛaf kan i s-yenna: "Ruḥ, briɣ-am", truḥ. Nettat teqdef-it, teǧǧa-yas-id igerdan ar deffir, ttɛeggiḍen akk, qqimen i laẓ, ayen-nni. Yeɛweq, iruḥ, yenna-yas: "Ad ruḥeɣ ad tt-id-rreɣ." Nnan-as: "Awa, dayen tebriḍ-as, tura dayen, ur tezmireḍ ara ad tt-id-terreḍ." "Amek ara xedmeɣ?" Yenna takkit, yeɛweq, igerdan ttɛeggiḍen. Dɣa nnan-ak iruḥ-d yiwen, yenna-yas: "A weldi," yenna-yas, Yenna-yas ruḥ ad truḥeḍ ɣer flan, Ccix Saɛid Ayeǧǧar, rrif n yiwet n taddart à côté. Yenna-yas ruḥ ar dinna, ad k-id-yefk imahat tawwurt, ur teẓriḍ ma tesɛiḍ zzher, imahat ad k-id-yefk tawwurt ɣef temsalt-akini. Iruḥ ɣur-s, yewweḍ ɣur-s, a ccix, hata amek i teḍra, zeɛfeɣ, nniɣ-as briɣ-am, amek tura ara xedmeɣ, nekk ɛewqeɣ, igerdan, wa asen-issewwen, wa asen-iqablen, wa d. Dɣa Ccix Saɛid yesteqsa-t akkit ɣef ddin, ma yettẓalla, ma yettuẓum, amek i ixeddem, akkit yufa-t yesɛa retard d ameqqran i temsalt n ddin, ur yessin ara. Donc, imi s-yebra s zzɛaf kan akka diɣenni, ticki s zzɛaf, ur yeǧǧuz ara, yeɛni, ad s-tebruḍ i tmeṭṭut akkenni. Yenna-yas, ẓriɣ d acu ara txedmeḍ, yenna-yas, ruḥ, ruḥ jmeɛ-d akkit wid yettilin taddart, imi tudrin mecṭuḥit, donc ad ixdem imensi yeshel, tudrin meẓẓiyit, llan 10 ixxamen neɣ, ad d-iɛreḍ akkit, yenna-yas xdem-asen imensi, u terreḍ-d tameṭṭut-ik. Iwala, imi s-yebra akkenni, ur yeǧǧuz ara, yeɛni, ma yewwiḍ ara d berru ayen yeḍran. Yenna-yas ruḥ, terreḍ-tt-id. Iruḥ ad d-isseww, yenna-t sidi, yewwi-d wid ara yessewwen, yeqḍa-d, yuqem. Umbeɛd slan wid lǧiran akkit n taddart, nnan-as, awa, ur yeǧǧuz ara ad tt-id-terreḍ. Tesseww-d imensi neɣ ṣayi. Ah, yawax, nnan-as, nekkni ur nettruḥ ara ad nečč, ur nettekk ara i temsal-akini. Dɣa, amek ara yexdem? Yeɛweq, yeqqel-d ar ccix, a ccix, ha-tt u ha-tt. Yenna-yas, ugin ad d-ruḥen, atan qqaren ur d-ttruḥen ara ad ččen imensi, amek ara xedmeɣ? Yenna-yas, ruḥ ad truḥeḍ, d nekk ara n-iruḥen tura, d nekk ara sen-yinin. Iruḥ-d, irkeb-d aɛudiw-ines, yuli-d ɣer taddart-nni, yewweḍ-d ar dinna, ala, ɛeslama-k a ccix, ssnen-t, axaṭer yettwassen Ccix Saɛid Ayeǧǧar, surtout yettwassen i temɛemmrin, d akin i lǧiha n At Yeǧǧar, même d akin i lǧiha n At Dwala, lǧiha n Sidi Ɛebderreḥman, At Ɛidel, yettwassen Ccix Saɛid Ayeǧǧar i temsal n ddin, i temsal yemxalafen n tmetti, iferru timsal n yimdanen. Donc, iruḥ-d, yewweḍ-d ar taddart-nni, ala ɛeslama-k, d acu i tuḥwaǧeḍ, aql-aɣ dakini, ayen tebɣiḍ, ayen dɣa, s walu. Yenna-yas, a wen-ibarek Rebbi, yenna-yas, sɛiɣ kan aserdun-agi-inu, mačči d aɛudiw, d aserdun. Yenna-yas, sɛiɣ aserdun-agi-inu, yenna-yas, tekkes-as-id yiwet tsemmirt, tasemmirt deg uxenjir-is. Ulac wi izemren ad as-yerr tisemmirt-agi, yefka-yas, yessken-asen-id tisemmirt-nni. Ah, nnan-as, a ccix, ur nezmir ara, wa, tisemmirt, tisemmirt, ilaq ad truḥeḍ ɣer uḥeddad, d netta kan i izemren ad as-yerr tisemmirt i, amek i s-qqaren, i userdun neɣ i uɛudiw. Ilaq d aḥeddad, menɣir aḥeddad, d netta kan i d aspécialiste. Sahraḥ, ur tezmirem ara ad terrem tisemmirt i userdun. Ur tkecmem i Sidi Xlil ad tfettum i gma-twen belli ur yeǧǧuz ara ad d-yerr tameṭṭut-is. Yenna-yas, ruḥet ad teččem imensi ɣur-s, teǧǧem gma-twen ad d-yerr tameṭṭut-is. Berru i s-yebra ur yeǧǧuz ara, ur yewwiḍ ara. Voilà, yefka-yasen-id lmeɛna, yenna-yas kul yiwen la spécialité-ines. Kunwi ur tezmirem ara ad terrem tisemmirt i uɛudiw, ay axaṭer c'est pas votre domaine. Eh ben, timsal n ddin, d nekk i s-id-yeftan, d nekk i ccix, d nekk i yessnen Sidi Xlil, d nekk i yessnen timsal n ccreɛ, donc ad tebɛem d acu i s-id-nniɣ nekkini. Ruḥet ad teččem imensi, teǧǧem gma-twen ad d-yerr tameṭṭut-is, d nekki i s-id-yeftan, mačči d kunwi ara s-yeftun. Voilà tiqsiḍin n Ccix Saɛid Ayeǧǧar i wen-id-ssekneɣ akka dakini, dakini yesɣaray diɣenni, yesɣaray aṭas, yesɣaray i temɛemmrin, mačči d ccix, ccix kan akka ordinaire yettaddan yettẓalla, yesɣaray surtout, yella gar wid i d-yekreen l'association Ǧemɛiyat Lɛulama n Yinselmen deg useggas 1930 neɣ 31. yella gar-asen, d acu ur iṭewwel ara, ur yeqqim ara yid-sen, axaṭer iwala leḥwayeǧ ur s-ɛǧibent ara, donc yeṭṭaxer, yeqqel ijbed iman-is, ur yettekki ara i Lǧemɛiyat Lɛulama Lmuslimin, mais yella gar wid i ixedmen lsas i Lǧemɛiyat Lɛulama Lmuslimin di lweqt-nni. Voilà, yewweḍ leɛfu Rebbi, tura acḥal n lesnin ayakini, donc Ccix Saɛid Ayeǧǧar, acḥal ayakini yewweḍ leɛfu Rebbi, en 1951 yewweḍ leɛfu Rebbi, donc 78, netta yewweḍ leɛfu Rebbi, leɛmer-is 78 iseggasen. Voilà, donc 71 n lesna ayakini yewweḍ leɛfu Rebbi, ma ur ɣliṭeɣ ara, sinon je suis pas très fort i leḥsabat. Voilà, ad calculiɣ kan akka dagini. Surfet-iyi. Voilà. Voilà, 71. 71 n lesnin ayagi yewweḍ leɛfu Rebbi, leɛmer-is 78 iseggasen, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Yewweḍ anda ara naweḍ, yedda deg ubrid ur nxellu, voilà, d aya i nezmer ad t-id-nini. Ilaq ad d-nesmektay lɛulama-yakini i nesɛa dakini i tmurt. Gar-asen diɣen yella yiwen n mmi-s, Ccix Lḥasen, yewweḍ leɛfu Rebbi di Tubeṛ akkagi, ass le 28 octobre n 2017 neɣ 2016, ad t-iṛḥem Rebbi, Ccix Lḥasen. Umbeɛd ad wen-id-hedṛeɣ fell-as, d yiwen diɣen yesɛan azal meqqren lǧiha-yakini nneɣ, yettwassen, umbeɛd iruḥ ar Berraqi, dinna yesɣer, yefurmi-d des générations n wid iɛacen di Berraqi, ad t-iṛḥem Rebbi, ula d netta ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, donc, wakini i Ccix Saɛid Ayeǧǧar. Nettkemmil, d acu i f ara d-nawi nniḍen, ad d-nesmektay, imi d-nebda asmekti, ad d-iniɣ kan ass-akini tella-d yiwet n tegnit usmekti diɣenni n yiwen wudem n tsertit, ɛla kulli ḥal, meɛna yeǧǧa-d des actions d lɛali-tent, wagi d aselway aqdim n l'APW, Rabeḥ Ɛisat, di Ɛin Zawiya, tella-d ass-akini yiwet n tegnit usmekti-ines, anda i d-ḥeḍren aṭas n wid i t-yessnen, i t-iḥemmlen, rzan-d ar dinna, ar zdat uẓekka-ines, akka d-tettwalim. Ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Dɣa, azekka ad d-tili yiwet la cérémonie, hedreɣ-awen-id fell-as déjà, la cérémonie n uxeyyer neɣ n ufran n taddart, mačči taddart kan, waḥed n 10 tudrin icebḥen, d acu gar tmezwarut d tneggarut, tamezwarut arma d 10. Bien sûr, ikant-d azal n 58 tudrin, i d-visiti yiwet tesqamut, une commission spécialisée, rzan ar tudrin akini, visitin-d akkit tudrin akini, umbeɛd, bien sûr, xeyyren-d tudrin ara d-yekkin di temzizzelt akini. Donc, la cérémonie ad d-tili azekka à partir n 9 d uzgen, daki, deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, n temdint n Tizi Uzzu, qqaren-as timzizzelt Rabeḥ Ɛisat, donc, tudrin icebḥen. Voilà, akka i s-qqaren. Donc, azekka ad d-rzunt tudrin, aṭas n tudrin ad d-yerzun ad ḥeḍrent. 58 déjà ils sont participants, plus tiyiḍ, aṭas azekka ad yeqqu lɣaci dagi deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, ilmend usmekti yakini. Dima deg wayen yeɛnan leqdic-as i d-yettilin, bien sûr, iḍelli yebda le spectacle n Sirk Ɛmer. Sirk Ɛmer d akini, di Tizi Uzzu, tamdint n Tizi Uzzu, di la gare n Buxalfa, mkul ass ɣef 6 d uzgen, yettili-d un spectacle n 2 swayeɛ, anda tzemrem ad truḥem ad d-tḥeḍrem, d acu ɣlay cwiya, 2000 idinaren, alamma d 1000, neɣ 1000 udinar, alamma d 2000. 1000 udinar, 1500, alamma d 2000, ça dépend amkan ara k-id-iṣaḥen, ara tebɣuḍ diɣenni. Ma tqerbeḍ ar zdat, ma tplasiḍ deg umkan lɛali, aṭas n leḥwayeǧ. Ad twalim, bien sûr, ma terzam ar dinna, ad twalim les spectacles, les clowns, ad twalim lewḥuc, lewḥuc lɣaba, ad twalim, c'est ça le cirque. Le cirque, bien sûr, yesɛa, c'est un spectacle, yesɛa udem, bien sûr, ines, spécial ines. Donc, ma tebɣam ad terzum, ad t-id-twalim. Voilà, d acu ara d-nernu nniḍen, ad d-nawi imɛat diɣenni, ad d-nini kan, ass n lǧemɛa, ass n lǧemɛa-yakini tella-d yiwet n teɣri n kra n tdukliwin i wakken ad d-yili usezdeg n ubrid iwumi qqaren zik la route de Ferɛun, lḥaqiqa c'est la route nationale 12 n zik, anda niqal xeddmen marché de gros, et cetera. Donc, tura, ad ssizdgen ubrid-nni, u d lɛali-t, bien sûr, i tadmayt bac ad ttɛeddayen syenna, tella l'autoroute, yella ubrid-nni, d lɛali, c'est un accès nniḍen, d lɛali surtout i temdint n Tadmayt. Voilà, donc, ad d-tili yiwet twizi ɣef 7 n ṣṣbeḥ. Wid yebɣan ad d-ikkin, ad d-rzun ɣef 7 n ṣṣbeḥ, ad d-rzun ar umkan, ad mɛawanen, ad ssizdgen abrid-akini dinna. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Gar-aneɣ kra n wussan ad d-tili la journée-akini, ad d-yili yiwen leqdic diɣenni, la journée mondiale de l'alimentation, akk diɣenni, et de la femme rurale, deg uxxam ilemẓiyen n Tizi Raced, ma tebɣam ad terzum, ad d-twalim leqdicat, ladɣa tulawin ara i iqeddcen akkagi, deg wayen yeɛnan l'alimentation, asewwi, xiḍi n lqecc, d wayen nniḍen. Donc, ma tebɣam ad terzum ar Tizi Raced, la maison de jeunes, ass n 16 akked 17 Tubeṛ. Ma tebɣam ad terzum, ad d-twalim leqdic-akini, c'est intéressant, ça va encourager en plus tidak i ixeddmen deg wayakini. Ad nfak s la spéculation. Eh oui, ad d-iniɣ kan, sakin yella yiwen ukummerṣu i ssneɣ akkagi, yettqadar, d argaz lɛali, ɛla kulli ḥal, ttemlileɣ-t-id mi ara ruḥeɣ ad d-awiɣ ayefki, donc, surtout ttawiɣ-d ayefki ɣur-s. Imi bḍan mjadal ciṭuḥ ɣef temsalt uyefki, ixuṣṣ uyefki. Ma ixuṣṣ, mi yettili, yeɛni ilaq ad d-yekker yiwen zik, yernu ttawin akk i yimdanen rebɛa tcekkarin, xas yesɛa deg uxxam ad yawi rebɛa tcekkarin bac ad yethenni yumayen, 3 ayyam, ça dépend. Donc ttawin s rebɛa, ur d-ikeffi ara, c'est normal. Amer kul yiwen yettawi yiwet kan, ad iruḥ ad d-yawi yiwet, ad d-yegri i wiyaḍ ad awin sans problème. Donc, ttawin s rebɛa. Imi ara ttawin s rebɛa, ayen d-tewwiḍ ur d-ikeffi ara. Imezwura ad awin, ineggura ulac. Donc, hedreɣ yid-s, yenna-d a weldi, yenna-d neɛweq. Yenna-d nekkni ad d-yaweḍ, yenna-d ad yi-d-fken tmanya les packs. Les packs-nni llan deg-s, acḥal yellan, waḥed n 10 neɣ ayennat. Yenna-d d acu ara d-kfun 80 tcekkarin neɣ 100 tcekkarin i lkartyi akka am wakken yebɛed ɣef lkartyi-agi anda zedɣeɣ. Yenna-d temtem ad ifak. Yenna-d mi sɛuɣ le problème, les clients-inu n lḥuma dinna. Yenna-d qqaren-aɣ-id ur ɣ-d-tettaǧǧaḍ ara. Yenna-d ma ǧǧiɣ-asen diɣenni, c'est un problème. Ur ilaq ara, ur sɛiɣ ara le droit, yenna-d, lmuhim neɛweq, neɛweq. Nniɣ-as a weldi, nniɣ-as nekk, mon avis, zzenz melmi yekfa, yekfa. Acu ara txedmeḍ? Tella lqanun, ilaq ad tezzenzeḍ, ad tjemɛeḍ i wayeḍ akkin de la spéculation. Voilà, c'est un problème. Mais diɣenni, llan wid yettspikulin, akka am akkin tteswira-yakini i d-yeffɣen ɣef ssmid di tama n Bumerdas, i d-teffeɣ tteswira-yakini, yeččur lmaḥel-is d ssmid, lweqt ideg i berra ulac, ulac uya d, as-nini, ulac uya d 10 kilu ar les commerçants, netta yesɛa akkagi une cave neɣ ayen, iger acḥal yinna n ssmid, bac ad t-yeznuzuy ɣlay. Ṭṭfen-t, ṭṭfen-t, qqaren-ak ad iɛeddi ccreɛ, le risque ad yettwaxeṭṭi mliḥ. Donc la spéculation akkin d yiwen n lhemm diɣenni i d-yeḍran, llan wid yeznuzuyen diɣenni ayefki d leḥwayeǧ nniḍen, la vente concomitante, ur ilaq ara. Yiwen ad truḥeḍ ad d-tawiḍ, bon, nekkni dakini ar tura ur yi-d-teḍra ara personnellement, mais justement akummerṣu-nni yenna-d, ḥkan-as-id, llan wiyiḍ znuzuyen s wayen nniḍen. Ilaq ad tawiḍ sskeṛ, ilaq ad teqḍuḍ aya, ma ulac ur k-id-ttakeɣ ara ayefki. Nniɣ-as ur ilaq ara, leḥwayeǧ-akini, il faut la règle. Ḥwaǧeɣ ayefki, i d-tefkeḍ kan ayefki, ayen akka ara awiɣ ḥaǧa nniḍen. Yenna-d même wid i d-yettlivrin, ttfurṣin-t, ilaq ad yawi leḥwayeǧ nniḍen. Le commerce xaṭi, ur ttawit ara, ur ttawit ara. Ula ad tqubleḍ, ad k-yexdem yiwen akka, ad terreḍ keččini, ad d-terreḍ ttar deg wayeḍ, i mbeɛd wayeḍ, win i d-yuɣen, amek ara yexdem? Wid lɣaci, win mi ara mpuzin akkagi tamezwarut ad icetki, en même temps, ur d-yettawi ara. Anef-as uyefki-nni ad s-yekkil, ad t-iḍegger, umbeɛd akken awal-nni ur ttawin ara yimdanen, ur t-id-ttawin ara, ad ṣebren, ad swen yimdanen latay kra n wussan, umbeɛd ad sen-ixṣer uyefki-nni, la production ad texṣer, ad xeṣren wid i d-yettproduin, i d-yettlivrin, ad ḥeṣlen akkit, ad d-uɣalen ar ṣṣwab. C'est ça, c'est la meilleure réaction. Ma ur ttawiɣ ara. Ma i tḥerṣeḍ ad awiɣ ayen nniḍen, ur ttawiɣ ara. Mais le problème, anda-t lqum ara ixeddmen akkenni? Nekkni tiswiɛin ad truḥeḍ f lḥeqq-ik, ad s-tiniḍ efk-iyi-d ad ak-id-yewzen ayen, mbeɛd ad s-tiniḍ d acu i yi-d-tefkiḍ akken i diri-t winna, ad d-iruḥ wayeḍ deffir-k, ad d-iḍegger afus-is, awi-d, awi-d, jab, hat, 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 ad t-awiɣ. Akkagi i xeddmen, llan leɛbad ad k-yerẓ lḥeqq-ik, bac ad iɛeddi netta, ur s-id-tuqiɛ ara, awi-d kan. Donc, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ la discipline, lqum akkenni, mazal ur yessin ara nnfeɛ-is, mazal ur yessin ara la discipline, c'est malheureux. Donc, tant qu'il yella wayakini, ur nettaf ara iman-nneɣ, d acu ad d-ifk Rebbi d ṣṣlaḥ u xlaṣ, ad d-ifk Rebbi leɛbad ara ifehmen timsal, ad leḥḥun deg ubrid. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Donc, walaɣ dihina Bachta, Bachta, bonsoir Dda Muḥend. J'aime beaucoup cette initiative, le plus beau village de la wilaya de Tizi Ouzou. Pourquoi il la prolonge pas dans les quartiers de la ville de Tizi Ouzou ? Il y a du travail. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, Bachta, ilaq, bien sûr, ad tt-prolongin, surtout intervillage daɣen. Ilaq ad xedmen un concours intercommunal. D lɛali ad t-xedmen bac akkenni ad ssizdgen. Ass-akkenni wwiɣ-d yiwet tteswira, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad tt-id-afeɣ dakini, attah ufiɣ-tt-id dakini. Lǧiha-ina, la gare routière. Donc, ufiɣ-d lewsex, lewsex mačči d kra. Hatan, ad tt-id-awiɣ, ad d-twalim, xedmeɣ-awen-id déjà une vidéo, mais c'est toujours bon ad t-id-nɛiwed, ad t-id-nexdem, ad tt-id-twalim amek ayen ttḍeggiren, d acu d akka, c'est pas normal. Ah, ɣelṭeɣ. Ah, oui, ɣelṭeɣ. Voilà. Tagi, dqiqa ad awen-id-sriɣ, ad twalim l'image akkenni, c'est un peu, mbeɛd ad awen-id-sɛeddiɣ, voilà. Ha-tt-a l'image. Atan yeqwa zzdiḥ berra, selleɣ akkenni, ẓriɣ le match, les matchs i tettwalim, yettwalin. Voilà. Donc, ha-t-a. Les pollueurs di tama-yakini, rrif l'autoroute, akka d-tettwalim dihina, ayen ttḍeggiren tqerɛunin n lbira, ayen ttessen d tameḥkayt, d tameḥkayt, d tameḥkayt, ya Laṭif ɣer wanda nessaweḍ. D acu awen-iniɣ, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad d-ifk Rebbi ṣṣwab, ad d-ifk Rebbi lehna, ar tufat.